Сыхлӑх эмелне яни кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Паян Чӑваш Енре 287 пине яхӑн ҫын вакцина тутарнӑ. Вӗсенчен 252 пин ытларахӑшӗ икӗ компонента та вӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех халӗ тепӗр хут сыхлӑх эмелне яртаракансем те пур. Вӗсен хисепӗ хальлӗхе 1700 ытларах. Паян республикӑра нумай вырӑнта вакцинаци тутараҫҫӗ. Пасарта, вулавӑшра, лавккара тата ытти те. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче мобильлӗ ушкӑн культура керменӗнче мӗнле ӗҫленине тишкерчӗ. Если будет повышение температуры тела выше 38 градусов, то принимать парацетамол. Алкоголь тоже в течение трех дней нужно будет исключить. Хорошо. Сыхлӑх шӗвекне яртариччен малтан тухтӑрсем ҫапла йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Александр Сергеев шур халатлисене тимлӗ итлет, мӗн каланине шута илсе пурнӑҫлассине пӗлтерет. Шупашкарти Салют культура керменӗнче вакцинаци тунине вӑл подъезд умӗнче ҫакнӑ пӗлтерӳре курнӑ иккен. Аякка каймалла мар, чарӑнуран килелле утнӑ чухне ҫула май кӗрсе укол та тутарма пулать, тет пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлесе сывалнӑ арҫын. Ковид-19 чире тек ҫулӑхтарас килменнине, ҫывӑх ҫыннисем пурте ҫак уйӑхра прививка тутарнине, ҫавна май сыхлӑх эмелне яртарнине палӑртать Александр. Гам ковид вак, Спутник Лайт. Пациентсем мӗнле эмелпе укол тутарассине хӑйсем суйлаҫҫӗ. Паллах, тухтӑр пӗтӗмӗшле тӗпченӗ хыҫҫӑн вӗсен шухӑшӗ улшӑнма та пултарать. Хулари клиника центрӗнчен килекен мобильлӗ ушкӑн Салют культура керменӗнче кӑмӑл тӑвакансене канмалли кунсемсӗр пуҫне кашни кунах йышӑнать. Сыхлӑх эмелне яртарас кӑмӑллисем унта 16 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен пыма пултараҫҫӗ. Пӗтӗм санитарный нормӑсем пирӗн соблюдаться тӑваҫҫӗ. Перчаткӑсем, маскӑсем, шапочкӑсем веҫ тӑхӑнатпӑр. Пациентсем килнӗ хыҫҫӑн стетоскопсем веҫех обрабатываться тӑвать. Мобильный пункт вакцинацине килеҫҫӗ примерно 10-15 ҫын кунне. Пӗтӗм ҫынсем 18 ҫултан пысӑкраххисем. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Ева Крутова, Юрий Марков.